أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam. Fa shalawatullahi wa salamuhu alayka sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, pada pagi hari ini kita akan meneruskan kajian kita tentang akhlak dan adab kesufian daripada kitab Al-Adabul Mardiyah Lisariki Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Sayyidi Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala an. Dan kita telah sampai pada muka surat 50 yang menjelaskan tentang wazifatus syekh, ya, tugas seorang mursyid atau seorang guru mursyid. Seorang mursyid atau seorang guru mursyid tidaklah bertugas untuk melakukan apa yang kita inginkan, tetapi seorang mursyid itu bertugas untuk memahamkan kita tentang apa yang berlaku pada diri kita. Terkadang-kadang ada seorang murid yang datang jumpa dengan mursyid dia, tujuannya untuk menyelesaikan masalah. Maknanya kalau sekiranya sakit, kalau boleh mursyid itu doakan terus sembuh, ya kan? Atau tak ada duit, datang jumpa dengan syekh minta doa terus, sehari dua hari terus dapat duit. Nah, itulah pahaman atau pemahaman masyarakat awam tentang tugas seorang mursyid. Mursyid ini mungkin macam apa? Di orang nak mursyid itu macam Doraemon lah. Ada masalah jumpa Doraemon terus dia boleh bagi jalan keluar. Bukan seperti itu. Seorang mursyid atau seorang guru mursyid itu bertugas untuk memahamkan kita tentang hikmah, tentang adab, tentang akhlak dalam berinteraksi dengan takdir-takdir Allah Subhanahu wa taala. Seorang mursyid bertugas untuk menghantar kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang mursyid bertugas untuk mengajarkan kita tentang cara terbaik bertaamul dengan seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Jadi mursyid itu bukan seseorang yang bertugas untuk mengikuti keinginan kita, apapun yang kita inginkan,
Kita datang jumpa dengan Syekh, bagi tahu Syekh, lalu kemudian Syekh bagi sokongan terhadap apapun yang kita inginkan, ya, mendoakan kita mengikut apa yang kita inginkan. Bukan seperti itu. Seorang mursyid adalah pembimbing rohani. Dia akan mengajarkan kita tentang sesuatu yang terbaik. Kalau sekiranya apa yang kita harapkan walaupun nampak indah, baik, tetapi bila mana tak sesuai dengan ahwal dan maqam kita, maka Syekh tidak akan bagi. Dia akan bagi sesuatu yang lebih baik daripada itu. Saya teringat masa belajar dulu, ada seorang pelajar datang jumpa dengan Syekh, nak imtihan, exam. Datang jumpa dengan Syekh, Syekh tolong doakan saya, moga saya berjaya, moga saya lulus, macam itulah. Lalu kemudian Syekh cakap, semoga Allah Subhanahu wa taala bagi yang terbaik untuk kamu. Syekh tak doakan pun agar murid itu lulus, tak doakan pun agar murid itu berjaya dalam exam itu, tetapi beliau memberikan yang terbaik, ya, mendoakan yang terbaik. Semoga Allah Subhanahu wa taala bagi yang terbaik untuk kamu. Setelah beberapa bulan kemudian ada pengumuman, makluman daripada university tentang siapa yang rosib, siapa yang berjaya dan siapa yang tak berjaya dalam imtihan. Ternyata nama dia, ya, terdaftar atau tercatat di bawah himpunan orang-orang yang rosib, orang-orang yang tak naik kelas. Dia pun sakit hati. Lalu kemudian mula-mula dia berburuk sangka kepada Syekh. Kata Syekh, kata mursyid, selalunya Syekh mursyid ini doa dia mustajab, macam itu kan. Lalu dia berpikir, oh, maknanya guru saya itu bukan mursyid lah, sebab hari itu saya minta doa dan dia doakan, tapi saya tak lulus pun, saya tak naik kelas pun. Tapi murid ini Allah bagi hidayah lah, alhamdulillah Allah bagi hidayah untuk mencoba memahami apa sebenar tujuan Syekh itu berdoa, semoga Allah Subhanahu wa taala bagi yang terbaik untuk kamu, ya. Dia berpikir, hari itu Syekh cakap dan mendoakan semoga Allah Subhanahu wa taala bagi yang terbaik untuk kamu. Saya meminta agar Syekh mendoakan saya menjadi orang yang berjaya, lulus, ya, naik kelas, tapi Syekh tak doakan pun saya macam itu. Malah Syekh mendoakan semoga Allah Subhanahu wa taala bagi yang terbaik untuk kamu. Dia berpikir, kalau macam itu maknanya inilah yang terbaik. Saya tak naik kelas, inilah yang terbaik. Dia mencoba untuk meyakinkan diri dia bahwa itulah yang terbaik. Dalam keadaan, walaupun dalam keadaan hati dia memberontak sebenarnya. Sebab di Mesir, di Al-Azhar, bila mana kita tertinggal kelas atau tak naik kelas, kita kena tunggu 1 tahun, ya, kita kena tunggu 1 tahun. Dia mulai berpikir, mencoba untuk meyakinkan diri dia bahwa Syekh telah mendoakan dia yang terbaik dan Allah Subhanahu wa taala telah mengkabulkannya. Dia menghibur dirilah, menghibur diri, mencoba untuk menghibur diri dia. Ya, disebabkan karena murid ini memang tulus dan ikhlas dalam mencintai guru dia, walaupun pada mulanya dia silap, tapi berkat cinta itulah Allah Subhanahu wa taala bagi hidayah kepada dia, bagi taufik kepada dia. Lalu dia berpikir, kalau Syekh doakan saya semoga Allah Subhanahu wa taala yang terbaik, mesti inilah yang terbaik, ya kan, mesti inilah yang terbaik. Setelah beberapa hari, beberapa minggu dia berpikir, pada akhirnya kesimpulannya dia yakin bahwa tidak naik kelas itulah yang terbaik. Tapi tak ada bukti lagi. Apa buktinya kan, macam itu. Selalunya kan kita mencari bukti. Lalu kemudian ketika dia tidak naik kelas, maknanya imtihan tahun hadapan, dia kena menyelesaikan sekurang-kurangnya, ikut imtihan, ya, sekurang-kurangnya 3 subjek. Sebab bila mana tertinggal 2 subjek boleh naik kelas, tetapi berhutang 2 subjek kan. Ini dia tak naik kelas langsung, berhutang 3 subjek. 3 subjek. Kalau setakat berhutang 3 subjek, nak imtihan tahun hadapan bermakna ringan dah, setakat 3. Sebab kalau secara normalnya, ya, setiap imtihan di Azhar itu sekurang-kurangnya 8 atau 9 subjek. Ini setakat 3 aja. Kalau jurusan lughah atau pengajian lughah bahasa Arab itu terkadang sampai 12-13. Ini setakat 3 aja. Dia berpikir, setakat 3 aja, oke lah, tak apa. Maknanya banyak peluang bagi saya untuk ikut talaki, gitu kan.
ikut talaki, jumpa dengan guru, bersuhbah dengan syekh. Sebab setakat 3 subjek ya, 2 bulan sebelum intihan saya boleh bereskan semua, saya boleh setelkan, saya boleh baca, saya boleh hafaz macam itu. Disitulah hati dia terbuka. Allahu Akbar ya, hikmah daripada Allah. Sebab 3 subjek ya, maknanya beberapa bulan ini saya boleh banyak berkhidmat kepada syekh ya, saya berkhidmat dengan syekh, saya bersuhbah dengan syekh, banyak membaca bersama syekh, dan itu memang berlaku. Dalam 1 tahun itu dia banyak dibagi peluang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membersamai syekh ya. Syekh pun tersenyum kepada si murid itu kan, jumpa senyum. Murid itu pun senyum, sebab apa? Dia faham, dia dah paham dah mengapa hari itu syekh mendoakan semoga Allah bagi yang terbaik, dan syekh tak cakap dan tak berdoa semoga engkau berjaya dan naik kelas. Nah, itulah satu di antara adab yang perlu kita jaga bersama syekh. Mohon maaf. Ya, kita kena yakin bahwa apa yang dibuat atau dilakukan oleh syekh itu yang terbaik. Tapi kalau kita asyik berburuk sangka dengan syekh, ini salah, ini syekh tak macam-macam, naudzubillah. Tapi kita coba dengan cara berbaik sangka, dan syekh tidak akan melakukan sesuatu apapun atau menunjukkan sesuatu apapun atau mendoakan sesuatu apapun ke atas murid-murid dia kecuali mesti itulah yang terbaik. Itulah yang terbaik bagi si murid ya. Walaupun mungkin bagi pahaman seorang murid bukanlah yang terbaik ya. Tapi seorang syekh ini dia melakukan sesuatu berdasarkan kasyaf, berdasarkan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala, berdasarkan ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan macam kita. Kalau kita ini setakat akal sahaja. Ya, terkadang-kadang akal ini menipu. Nampak daripada jauh apa yang kita fikirkan betul. Tapi bila mana kita dah mendekat, hampir, lalu kita nampak, oh ternyata apa yang kita fikir, apa yang kita anggap betul itu salah, tak betul ya. Jadi pandangan akal ini macam pandangan seseorang yang sedang kehausan melihat fata morgana kan ya, kasarabi ya, apa ya, dalam Al-Quran itu yahsabuhu dhama'anu ma'a, macam orang yang sedang kehausan tengok daripada jauh ada air, fata morgana. Bila mana dia datang dan mendekat ternyata tak ada apapun. Itulah perandaian akal kita yang sangat terhad. Adapun para aulia, adapun para kekasih Allah Subhanahu wa taala, mereka memandang sesuatu itu dengan nurul basirah, cahaya basirah yang Allah bagi ke dalam hati mereka, dengan firasatul mukmin ya. Ittaqu firasatal mu'min, kata baginda sallallahu alaihi wasallam, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Berhati-hatilah kamu dengan firasat atau pandangan basirah seorang muslim, seorang wali, seorang mukmin, karena sungguhnya dia memandang dengan nurullah, cahaya ilahi. Nah, kesimpulannya, tugas seorang guru ini bukan mengikuti keinginan kita ya. Kalau sekiranya guru itu bertugas untuk mengikuti keinginan kita, itu bermakna bahwa kitalah yang sebenar menjadi guru. Guru kita pula kita letak sebagai murid. Na'udzubillah. Tapi kitalah sebagai seorang murid yang kena dan wajib ya, ikut tunduk dan patuh kepada apapun jua yang dikatakan oleh syekh, walaupun berat. Oke, kita akan mulai baca kitab Al-Adabul Mardiyah ini. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi as-salihin fid dharain. Allahumma amin. Thumma yuraqqika ila maqamil kashfi bi ahadiyatiz zat. Kemudian seorang mursyid itu akan membawamu untuk sampai kepada atau pergi kepada maqamul kashfi bi ahadiyatiz zat. Maqam penyingkapan tentang keesaan zat Allah Subhanahu wa taala dalam hati. Seperti yang sedia kita maklum bahwa menurut teori akal kita, kita yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala esa, tunggal. Tetapi dalam praktikal amalan, terkadang-kadang apa yang kita yakini dalam akal atau teori akal kita bercanggah dengan sikap dan tingkah laku kita. Ya kan? Kita meyakini bahwa Allah Subhanahu wa taala lah yang bagi rezeki kepada kita. Tetapi dalam fikiran terkadang-kadang atau dalam sangkaan kita terkadang-kadang kita menyangka sesuatu yang
tidak selari dengan apa yang kita yakini sebelum itu. Ini sebagai tanda bahwa keyakinan kita tentang keesaan Allah Subhanahu wa taala itu baru berada pada peringkat nazariyah, ya, teori akal sahaja. Ya. Seorang syekh, seorang mursyid nak bawa kita daripada teori akal, meyakini keesaan Allah Subhanahu wa taala setakat melalui teori akal itu kepada keyakinan hati. Ya. Penyaksian tanda-tanda keesaan itu dalam hati, bukan setakat dalam akal. Ya. Oleh sebab itu kita diajar untuk bermujahadah, untuk berzikir, untuk membersihkan dan menyucikan hati dan pikiran kita daripada hijab, sehinggalah ya, kita sampai kepada ya maqamul kashfi bi ahadiyatiz zat, istilah dia, maqam ketersingkapan, tersingkapnya seluruh hijab, sehingga kita nampak dengan basirah kita, dengan kesucian hati kita, ya, nampak keesaan Allah Subhanahu wa taala tanpa ada sedikit pun keraguan dalam jiwa kita. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, wa kashafna 'anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Pada hari itu kami angkat ya, hijab penutup hati kamu sehingga pandangan hati kamu itu tajam. Fa kashafna 'anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Dan menyebabkan pandangan hati kamu, pandangan diri kamu tajam, nampak keesaan Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa, bukan setakat dalam akal atau bukan setakat melalui mata zahir saja, tetapi keyakinan itu bersemayam dan terpaku dalam jiwa kita, sehingga apapun yang berlaku dalam kehidupan kita, kita meyakini bahwa itu adalah fi'il Allah. Ya, kita menyaksikan di situ ada kekuatan Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkannya. Allah lah yang mentakdirkan segala-galanya, sehingga kita tidak akan kecewa ke atas apapun yang berlaku ke atas diri kita. Tapi bila mana masih lagi ada rasa kecewa dalam hati kita, itu bermakna bahwa sebenarnya kita tidak bergantung kepada Allah, tapi kita bergantung kepada diri kita sendiri. Tanda yang kita bergantung pada diri kita sendiri adalah mudah kecewa, mudah sakit hati. Ada orang yang mencaci kita, kita sakit hati. Itu tanda bahwa kita bergantung pada diri sendiri, bukan bergantung kepada Allah. Kita tak nampak ya, bahwa Allah lah yang menggerakkan lisan dia itu untuk mencaci kita. Kalau sekiranya kita nampak atau kita rasai dan kita yakini itu, kita tidak akan pernah sakit hati. Ya, rasa sakit hati itu adalah penyakit sebenarnya. Memanglah ada orang cakap, Ustaz, kita kan manusia, normal lah kita sakit hati. Betul, normal. Tetapi kita tak nak tubuh badan kita manusia, tubuh badan kita tubuh manusia, hati kita pun hati manusia. Kita nak tukar. Oke lah, tubuh badan kita manusia, tetapi kita nak tukar hati kita ini macam malaikat. Kita tukar hati kita macam hati malaikat, bukan hati manusia. Sebab kalau sekiranya kita berkekalan dalam keadaan diri kita ini tubuh badan kita tubuh manusia dan hati kita hati manusia, kita akan senantiasa kecewa, sakit hati, putus asa, marah, ya kan? Sebab hati manusia macam itu. Dalam Al-Quran disebutkan ya, bahwa manusia itu adalah makhluk yang dicipta, bila mana kita ikut karakter asas manusia, dicipta sebagai makhluk yang mudah untuk kecewa, sakit hati. Ya, wa idza massahu syarru jazua. Ya, kalau bila mana dia ditimpa oleh suatu keburukan, mudah untuk berkeluh kesah. Wa idza massahul khairu manu'a. Tapi bila mana dia ditimpa suatu kenikmatan, anugerah, dia menjadi kedekut. Itulah sifat manusia. Kita nak tukar sifat itu menjadi sifat malaikat. Apa dia sifat malaikat? Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Senantiasa beribadah kepada Allah, bertasbih kepada Allah siang dan malam tanpa adanya rasa bosan dan jenuh. Adapun manusia baru setakat bertasbih, berzikir 1, 1000, 2000 dah ngantuk dah 2. Itu maknanya kita masih terkekang, masih terikat, terbelenggu oleh sifat-sifat manusia kita. Kita kena buang itu. Jasad boleh jasad manusia, tetapi hati kita kena ikut hati malaikat. Hati yang bersih, yang suci. Ya. Dan satu di antara tanda yang hati seorang ini telah bertukar menjadi sifat-sifat malaikat atau jiwa malaikat, tidak mudah terkesan oleh apapun yang berlaku di luar diri dia. Ada orang yang mencaci, dia tidak merasa terhina. Ada orang yang memuji, dia tidak merasa tersanjung dan terangkat. Sebab hati dia telah bersih daripada kesan-kesan
pujian dan cacian daripada makhluk. Nah, itu yang kita cari. Tapi bila mana kita masih lagi terbelenggu oleh sifat kemanusiaan kita, Allah, memang sakit sangat. Malah terkadang-kadang ada orang yang berbuat baik kepada diri kita, kita merasa tersakiti. Oh, itu yang paling teruk. Na'udzubillah. Ramai orang yang macam itu. Datang orang mendoakan dia agar sembuh. Dengan senyum dia datang, dia pula berburu sangka, kenapa dia senyum-senyum datang jumpa saya sedang sakit nih, dia gembira, guys, saya sakit, ya Allah, itu kan. Dia nak datang, nak doakan kamu lah. Kenapa pula kita berburuk sangka kepada dia? Demikian juga ada orang yang bagi nasihat kepada kita, kita merasa terhina, merasa dipojokkan, mananya ditepikan kalau dalam bahasa Indonesia, dipojokkan. Lalu kita berburuk sangka, Allah, dia ini pandai cakap, ya Allah. Itu urusan dia dengan Allah, dia pandai cakap, dia itu urusan dia dengan Allah. Tugas kita menerima nasihat daripada siapapun. Tak kiralah seorang muslim ke, seorang mukmin ke, ya kan? Hatta daripada seorang kafir. Kalau sekiranya nasihat itu baik, sesuai dan tidak bercanggah dengan syariat, kita ambil, wajib kita ambil. Ya. Pepatah Arab mengatakan, khudhil hikmata walau kanat min famil bahaim. Ambillah hikmah dan pengajaran itu walaupun dari mulut seekor binatang, kata para ulama. Ya, apatah lagi dari saudara kita, ya kan? Dari sahabat kita, dari guru kita, ya, dari jiran kita, dari adik-beradik kita, dari abang kita, dari istri kita, hatta daripada anak kita kena terima. Dari suami kita, dari ayah dan ibu kita, wajib kita terima. Ya. Khudhil hikmata walau kanat min famil bahaim. Ambillah hikmah itu walaupun dari mulut seekor binatang. Apatah lagi dari seorang guru, macam itu kan. Ya, tapi itulah ketika mana hati kita telah betul-betul rosak, ya, penuh dengan hijab, kita senantiasa merasa tersakiti hatta oleh perkara-perkara yang baik. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Summa yuraqqika ila maqamil kashfi bi ahadiyatiz zat. Kemudian seorang mursyid itu akan membawamu menuju kepada maqamul kashfi bi ahadiyatiz zat, membawa kita kepada maqamul kashf. Ya. Melalui apa? Melalui mujahadah. Nah, ketika mana kita telah sampai kepada maqamul kashfi bi ahadiyatiz zat, barulah nampak segala sesuatu itu tidaklah berlaku kecuali dengan campur tangan Allah. Kita nampak kuasa Allah kat situ. Hikmah pun boleh kita faham. Sehingga apapun yang berlaku dalam hidup kita ini, kita akan terasa menggembirakan, akan terasa menghibur hati kita, walaupun menurut orang lain itu adalah menyakitkan, ya kan? Menyakitkan. Ada musibah kita gembira, sebab yang nampak itu bukan musibah itu, yang nampak itu adalah kerja-kerja Allah, fi'il Allah. Nampak. Kita merasa bahwa musibah yang menimpa kita itu macam cubitan mesra daripada sang kekasih kita. Ya, mungkin dari istri kita, mungkin dari suami kita. Cubitan mesra itu nikmat kan, seronok lah. Ya. Sebab dia mencubitnya mengikut rasa hati. Maknanya dia mencubitnya karena kasih sayang. Mungkin kita akan minta tambah lagi. Macam itu. Demikian juga para aulia. Ya, dia memandang dan menyaksikan fi'il Allah itu semuanya adalah indah dan cantik, menyeronokkan hati mereka. Walaupun mungkin sebahagian orang atau separuh orang tengok itu sangat menyakitkan. Contoh kelaparan, sakit, musibah. Bagi orang lain, bagi orang awam itu menyakitkan. Tapi bagi para awliya, oh, itu adalah cubitan mesra dari kekasih dia, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ya. Dia orang tersenyum dalam hati, bukan tersenyum di lisan, bukan tersenyum pada rupa, pada apa dia? Pada muka kan. Sebab bila mana dia tersenyum pada muka boleh menimbulkan fitnah. Dia orang tersenyum dalam hati. Para awliya macam itu. Kalau kita telah boleh sampai pada makam itu tanda bahwa kita seorang wali. Ya kan, mudah aja kita nak pastikan diri kita ini seorang wali atau kuali. Tengok, kalau ada musibah kita mampu tersenyum dalam hati kita. Allah, indahnya, cantiknya musibah ini. Oh, ya. Allahu Akbar. Itu tanda kita seorang wali. Ada orang mencaci kita seolah-olah orang itu sedang bernyanyi, menghibur di telinga kita. Oh, kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil menina bobokkan kita. Macam budak-budak kecil yang nak tidur itu kan, nina bobo macam gitu. Kita nyanyikan. Para aulia macam tu. Sehingga para aulia ini tak pernah bising dengan siapapun yang mencaci memaki mereka, sebab dia orang tak nampak cacian itu sebagai cacian.
Malah dia nampak, dia dengar cacian itu sebagai hiburan, penghibur hati mereka. Kalau kita, orang bacakan kita Al-Quran, kita rasa bacaan Al-Quran itu sesuatu yang mengganggu kita, mengusik kita kan ya, sebab memang hijab begitu tebal dalam jiwa kita. Malah terkadang-kadang kita dengar orang baca Al-Quran, kita tak puas hati, kecewa, marah, seolah-olah ya, dia sedang menyakiti hati kita. Itu tanda bahwa syaitan itu sedang bersarang dalam jiwa kita ya. Telinga kita panas ya, kita marah ketika mendengar orang membaca Al-Quran, kita tak mampu nak dengar dia baca Al-Quran. Itu tanda bahwa syaitan itu sedang bersemayam dalam jiwa kita. Kita sedang diperhamba oleh nafsu. Na'udzubillah. Fatara nafsaka laysat bimawjudatin fatastaghfirullaha minal maqamil awwali hina tamakkana fi hadha tsani. Kemudian kamu akan menyaksikan dan melihat bahwa diri kamu itu sebenarnya tak wujud. Allah, bila mana kita telah sampai pada ya maqamul al-kashfi bi ahadiyatiz zat, barulah kita nampak bahwa sebenarnya hakikat diri kita tak wujud. Yang wujud itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kewujudan kita ini adalah kewujudan semu. Macam bayang-bayang lah. Bayang-bayang itu wujud bila mana apa? Bila mana ada sesuatu yang memiliki bayang-bayang itu. Bila mana sesuatu yang memiliki bayang-bayang itu hilang, maka bayang-bayang itu pun akan hilang. Dan kewujudan kita macam kewujudan bayang-bayang ya kan? Bukan kewujudan yang sebenar. Kemudian setelah itu barulah kamu beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala daripada maqam yang pertama ketika engkau telah sampai kepada maqam yang kedua. Maknanya maqam yang pertama yang beliau sebutkan sebelum kelas ini kan, maqam yang pertama adalah kita kena mengenal diri kita. Ketika mana kita nak mengenali diri kita, itu bermakna kita diperintahkan untuk memandang kepada diri kita. Memandang kepada diri kita maknanya memandang kepada wujud semu yang ada pada diri kita ya, itu yang dimaksud dengan al-maqamul awal ya, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Sesiapa orang yang telah mengenali dirinya, maka dia akan mengenali Tuhannya. Kita kenali dulu diri kita. Ketika mana kita nak mengenali diri kita, dan ini suatu kelaziman, kita kenali diri kita, maka akan nampak diri kita kan ya, nampaknya diri kita pada maqam yang pertama dengan tujuan untuk mencari dan mengenali kekurangan dan kelemahan kita, itu dikira sebagai suatu kemuliaan. Walaupun kalau kita nak bandingkan dengan maqam yang kedua, maqamul kashf ini, memandang kepada diri itu adalah hijab ya. Jadi perjalanan kerohanian menuju kepada Allah ini berperingkat. Mula-mula ketika sebelum kita melakukan perjalanan kerohanian, banyak benda yang nampak dalam hati kita, yang tercermin dalam jiwa kita. Seluruh apapun yang kita nampak tercermin dalam hati kita, memantul dalam jiwa kita. Itu sebelum kita masuk ke dalam pentarbiyahan. Tapi bila mana kita telah masuk ke dalam pentarbiyahan ini, pentarbiyahan tasawuf, kita ada mursyid, maka kita diperintahkan dan diwajibkan, bukan setakat diperintahkan ya, diwajibkan untuk menutup pandangan hati dan mata kita kepada makhluk, fokus kepada diri kita ya, fokus kepada diri kita. Tapi kalau kita masih sibuk jadi dengan orang lain, itu bermakna bahwa perjalanan rohani kita belum bermula ya kan. Perjalanan rohani itu bermula ketika mana kita mula mengenali diri kita dengan kekurangan-kekurangan dan kelemahan kita, dan menutup mata, sama ada mata zahir dan mata batin kita, daripada memandang kepada makhluk yang lain. Kita fokus pada diri kita, kita melihat diri kita, kelemahan kita, kekurangan kita. Itu bermakna bahwa perjalanan rohani sedang bermula. Nah, bila mana kita telah betul-betul mengenali diri kita dengan seluruh kekurangan dan kelemahan kita, lalu kemudian kita beristighfar seperti yang disebutkan pada perjumpaan sebelum ini, beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab kita nampak dah seluruh hijab-hijab yang ada dalam diri kita, lalu kita menyadari yang kita ini jauh daripada Allah ya, jauh daripada rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah, berzikir. Lalu kemudian syaitan itu akan membawa kita pada maqam yang kedua, yaitu maqamul kashfi bi ahadiyatiz zat. Nah, ketika mana kita telah sampai kepada maqamul kashfi bi ahadiyatiz zat ini, kita tidak dibenarkan untuk kembali memandang diri kita sendiri. Sebab bila mana kita memandang atau kembali memandang diri kita sendiri, itu bermakna kita turun daripada maqam yang sebenar. Kita kembali kepada maqam yang pertama, dan itu dikira sebagai
suatu kebodohan, ya, sifat jahil. Nah, dan ketika kita telah sampai kepada maqam yang kedua, yaitu maqam al-kashfi bi ahadiyati dzat, maka barulah nampak dan kita sadar bahwa hakikat diri kita tak wujud. Adapun diri kita yang nampak pada maqam yang pertama itu adalah ya, kewujudan yang semu, bayang-bayang itu. Ya, macam itu. Kemudian kita kembali beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala daripada apa yang kita lakukan pada maqam yang pertama ketika mana kita masih nampak kewujudan diri kita itu. Itulah peringkat kedua daripada perjalanan yang kita kena tempuh, yang kita kena lalui dalam perjalanan rohani ini. Nah, kemudian barulah kita dibawa kepada maqam yang ketiga, summa yuraqqika ilal maqami tsalits allati huwa isbatul asar. Kemudian kamu akan dibawa oleh Syekh Mursyid tersebut kepada maqam yang ketiga, yaitu isbatul asar, menetapkan tentang kewujudan makhluk. Nah, ini yang unik nih. Mula-mula nampak makhluk, ya kan, diri kita. Kemudian pada makam yang kedua tak nampak makhluk, setakat Allah aja yang kita saksikan. Kemudian makam yang ketiga, makhluk yang pada mulanya tak nampak, pada makam yang kedua itu kembali nampak. Tetapi nampaknya makhluk itu bukan bersandar kepada kewujudan sang makhluk, tetapi bersandar pada kewujudan sang Khalik. Dipanggil makam ya, al-baqa. Memandang ya, Allah Subhanahu wa taala melalui kewujudan makhluk. Nah, seseorang yang telah sampai kepada makam ini, dia diperintahkan untuk banyak berinteraksi dengan manusia. Sebab bila mana dia banyak berinteraksi dengan manusia, ma'rifat dan cinta dia kepada Allah akan semakin bertambah. Para aulia macam itu. Adapun pada makam yang kedua dan makam yang pertama, kita dilarang untuk banyak bergaul atau banyak berinteraksi dengan makhluk. Sebab kita baru mula untuk mengenali diri kita sendiri. Fatarul farqa fi 'ainil jam'i, maka kamu melihat keterpisahan itu pada hakikat. Allahu Akbar. Perhimpunan maksudnya apa? Kamu nampak makhluk, walaupun nampak makhluk pada mata zahir kamu, tetapi dalam hati kamu yang nampak adalah tanda-tanda kekuasaan dan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Fatarul farqa fi 'ainil jam'. Wal jam'a fi 'ainil farq. Demikian juga ketika hati kamu bersama Allah Subhanahu wa taala, maka akan nampak ya, cahaya-cahaya kekuasaan dan kewujudan Allah Subhanahu wa taala itu juga terserlah ataupun terpancar pada kewujudan makhluk. Allah. Inilah maqam kesempurnaan. Tapi sebelum sampai kepada maqam al-isbat atau maqamul al-baqa ini, kita kena melalui maqam yang pertama dan kedua. Tak boleh tiba-tiba aja kita sampai kepada maqam yang ketiga, ini tak boleh. Ya, kita kena mengikut peringkat yang telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa idza tahaqqaqa dzalika istaghfarta minal maqami tsani, dan bila mana engkau telah merealisasikan seluruh hakikat makam yang ketiga ini, maka kamu kembali beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala daripada apa yang berlaku pada makam yang kedua. Macam tu. Wa hina idzin tatakhallaqu ya, bismihil hakim. Nah, setelah kamu beristighfar kepada Allah dan telah sampai kepada makam yang ketiga ini, maka barulah kamu akan disifatkan atau mensifatkan diri kamu dengan akhlak daripada satu di antara sifat Allah Subhanahu wa taala, yaitu bijaksana. Orang yang telah sampai kepada maqam al-baqa mesti bijaksana. Dia akan mengambil keputusan itu tepat sesuai dengan hikmah dan kudrah, sesuai dengan alamul hikmah dan kudrah. Adapun bila mana seorang masih lagi berada pada maqam yang kedua, dia mengambil suatu keputusan, mesti keliru. Sebab dia memandang satu keputusan itu sebagai sesuatu yang tak penting. Sebab apa? Dia masih berada dalam keadaan yang tak stabil, dalam keadaan yang bergoyang. Maknanya tak seimbang macam itu. Orang yang tidak seimbang untuk mengambil keputusan itu, mesti keputusan dia tak seimbang, mesti akan keliru. Ya. Macam orang yang sedang memandu ya, melalui jalan yang penuh dengan lubang, penuh dengan kerikil, sambil menulis menggunakan pen. Adakah tulisan dia cantik? Adakah tulisan dia itu tersusun dengan baik dan rapih? Tak. Sebab dalam keadaan tak stabil.
Ya, tapi bila mana dia dah rehat daripada letih, dia rehat sambil minum, dia menulis, tulisan dia akan cantik. Demikian juga para aulia, ketika mereka masih lagi berada pada maqamus tsani, maqamul fana, maka dia tak boleh mengambil keputusan sendiri. Dia kena merujuk kepada guru dia, jumpa dengan guru dia, apapun keputusannya. Tapi bila mana dia telah sampai kepada maqamul baqa, di mana dia dalam keadaan stabil, ya, tawazun, ada keseimbangan diri, dan dia telah disifatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sifat al-hakim, bijaksana, maka barulah dia boleh mengambil keputusan sendiri. Dan seorang syekh tidak akan masuk campur dalam keputusan dia. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah bagi sifat al-hakim ke dalam jiwa dia. Macam itu. Tapi untuk boleh sampai kepada makam ini memang kena banyak sabar. Wa hina idzin tataqallaku bismihil hakimi min wara'il hijab ay hijabil qahriyah. Dan ketika itu barulah kamu akan disifatkan dengan akhlak, satu di antara sifat Allah Subhanahu wa taala, yaitu sifat kebijaksanaan daripada sebalik hijab, yaitu hijabul qahriyah. Wala hijab fil haqiqah. Ya, di sebalik hijab qahriyah. Wah, ini sukar kita nak terangkan, tapi saya coba nak terangkan. Sebab ini berhubung kait dengan sesuatu yang memang tak logik, maknanya sesuatu yang tak boleh kita gambarkan dengan kata-kata, ianya adalah rasa. Tapi saya coba. Hijab yang membentang antara seorang hamba dengan makhluk, antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala, tak seorang pun yang mengetahuinya. Dan penghujung daripada hijab yang akan disaksikan oleh seorang hamba ketika mana dia telah sampai kepada maqamul baqa adalah hijabul qahriyah, hijab keagungan Allah Subhanahu wa taala. Hijab qahriyah inilah yang membentang, ya, yang menyelubungi dan menyelimuti hakikat zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika mana seorang hamba telah sampai kepada maqam itu, maka dia kena berundur. Dia tak boleh memaksa diri nak ke depan, berdepan. Sebab bila dia melangkah selangkah aja nak mendekat kepada hijabul qahriyah itu, dia akan hancur. Dia akan binasa. Dia akan kembali kepada asal dia, yaitu tak wujud. Oleh sebab itu, dia kena ke belakang. Seorang je yang boleh masuk dan boleh berinteraksi dengan hijabul qahriyah. Siapa dia? Baginda sallallahu alaihi wasallam. Malaikat Jibril tak boleh, seperti mana yang berlaku pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Ketika sampai kepada Sidratul Muntaha, ya, Baginda sallallahu alaihi wasallam mengajak malaikat Jibril untuk terus melangkah ke depan kepada satu keadaan atau satu maqam yang dipanggil fakana qaba qausaini au adna. Seorang je yang boleh buat, Baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya. Apa kata malaikat Jibril kepada Baginda sallallahu alaihi wasallam? Ya habibi, ya, lau taqaddamtu lahtaraq. Kalau sekiranya saya melangkah sikit je nak menghampiri hijab qahriyah itu, saya akan terbakar, saya akan hilang, saya akan hangus. Tapi Baginda sallallahu alaihi wasallam selamba aja, lalu dengan santai. Itu satu di antara bukti bahwa Baginda sallallahu alaihi wasallam adalah makhluk yang terhebat, makhluk yang paling agung, yang paling mulia, ya, sehingga beliau dibagi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk boleh melalui, ya, hijabul qahriyah itu. Beliau aja yang boleh buat, yang lain tak boleh. Nah, ketika mana seorang telah sampai kepada sempadan hijabul qahriyah atau ya hijabul qahriyah, maka dia kena berundur, menjauh daripada hijab itu. Bila mana dia melangkah sikit aja, maka dia akan hancur dan binasa. Ya. Macam itu. Wala hijab fil haqiqati, walaupun sebenarnya tak ada hijab, sebab kita telah sampai kepada tujuan. Ya, hakikatnya tak ada hijab. Adapun hijabul qahriyah, istilah hijabul qahriyah itu setakat gambaran tentang kekuatan atau energi yang tak boleh kita mendekat kepadanya. Contoh macam inilah. Contoh macam ini. Ketika kita mendekat pada suatu lampu yang mempunyai kekuatan elektrik yang dahsyat, ya kan? Boleh tak kita memandang kepada lampu itu, kepada isi dalam lampu? Tak boleh.
Walaupun dia tak terhijab, sebenarnya tak ada satu barang pun atau satu benda pun yang menghalangi mata kita ya, dengan lampu tuh atau dengan matahari lah, senang kata matahari. Ada tak yang menghalangi kita dan matahari? Tak ada hijab kan? Tak ada rumah, tak ada atap dan lain sebagainya. Tapi kita tak boleh memandang terus kepada matahari itu. Ya. Sebab apa? Cahaya matahari itu menusuk, membakar, menghanguskan, sehingga kita kena berundur. Ya, demikian juga hijabul qahriyah. Hijabul qahriyah itu setakat istilah aja. Istilah diistilahkan sebagai hijab walaupun sebenarnya bukan hijab. Ya, ianya adalah setakat nak menjelaskan bahwa ada energi yang tak mampu kita bersemuka dengannya yang menyelubungi ya, kebesaran zat Allah Subhanahu wa ta'ala, keagungan zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi jangan pula kita berpikir energi itu macam energi elektrik misal, bukan. Ya, ianya adalah energi yang tak seorang pun yang mengenalinya kecuali para aulia. Li'annaka idza nadharta ila rajulin wa 'alaihi thiyabu, karena sesungguhnya bila mana kamu melihat kepada seorang dan dia sedang menggunakan baju atau pakaian, fa innaka ta'rifu haqiqata jismihi, maka mesti kamu akan mengetahui hakikat jisim dia. Walaupun tubuh badan dia itu tertutup oleh baju, kita nampak mesti dia lelaki, ya kan, walaupun dia pakai baju. Sebab kita boleh mengetahui lelaki perempuan itu daripada lekuk tubuh kan. Kita nampak walaupun dia guna baju seperti baju perempuan misal, kita boleh tahu oh ini mesti lelaki. Nampak misai dia misalkan, atau nampak ya, nampaklah benda-benda yang memang ada khas pada lelaki, ya, kita boleh tahu yang dia ini ya, menyamar misalkan, walaupun dia guna tudung, mohon maaf ya, guna tudung, guna hijab misal, dia guna make up misalkan, kita sebagai manusia apatah lagi seorang lelaki mesti akan berpikir ini lain macam. Walaupun dia guna hijab, walaupun nampak dia melambai-lambai, misal melambai-lambai ya, paham istilah kita, melambai-lambai, cakap tu macam perempuan lah, macam tu. Mesti karakter suara laki itu tak boleh hilang. Ya. Mungkin 1-2 menit mungkin boleh hilang. Tapi selepas itu mesti akan nampak karakter suara itu. Demikian juga tubuh badan mesti akan nampak. Kita tengok ini macam mesti lelaki nih. Kita boleh paham. Ya, walaupun nampak dia terhijab, itulah perandaian atau contoh yang beliau beritahu kepada kita. Wala tahjubuka thiyabuhu an ma'rifati jasadi, dan pakaian yang digunakan oleh lelaki itu tidak akan menghijab kamu untuk mengenal pasti tentang bahwa dia itu adalah seorang lelaki daripada lekuk tubuh jasad dia. Kalau di Indonesia itu ada seorang lelaki yang dia mengubah diri dia macam perempuan, dia operation lah. Tapi saya tak perlu sebut nama. Seorang artis, nama pun dia tukar dah. Walaupun dia buat operasi plastik dalam bahasa Indonesia, nampak macam lelaki, nampak macam perempuan, tapi karakter, sifat dan tingkah laku kelaki-lakian dia itu tak boleh dibuang. Sebab itu adalah takdir Allah, ketetapan Allah yang mesti akan melekat pada diri dia bila-bila masa. Nampak macam perempuan, tapi kalau kita tengok sekali dua kali, barulah nampak yang dia itu sebenarnya lelaki. Sama ada daripada suara dia, daripada cara dia melambai, daripada cara dia cakap, walaupun dia buat-buat, ya, yang namanya sesuatu yang dibuat-buat itu mesti akan melelahkan kan. Ada masa-masa tertentu dia tak mampu nak mengontrol diri dia, terpaksa juga dia keluarkan dia suara asal dia, wow macam tu. Mula-mula dia cakap, bang, assalamualaikum bang, tapi bila mana dia dah letih dah, apatah lagi dia bergaduh kepada orang yang dia ada di hadapan dia, akan keluar ya, dia suara asli dia ya. Dan itu nampak, tapi seluruh masyarakat Indonesia tahulah yang dia itu lelaki. Demikian juga hakikat itu bila mana kita telah sampai kepadanya, walaupun hakikat itu nampak seolah-olahnya terhijab oleh cahaya, maka kita tidak boleh tertipu. Kita nampak mesti itu adalah hakikat, walaupun ianya terhijab. Sebab apa? Hakikat itu telah menyatu dengan jiwa kita. Seperti mana seorang lelaki, seluruh karakter seorang lelaki itu telah menyatu pada diri dia kan.
Ya, bila mana dia jumpa dengan seorang lelaki yang mengubah wujud menjadi seolah-olah perempuan, dia boleh tahu, dia boleh mengesan ini mesti lelaki. Sebab sifat-sifat kelelakian yang ada pada seseorang itu juga melekat pada diri dia. Demikian juga seseorang yang telah sampai kepada hakikat, alam hakikat. Sebab hakikat itu telah sebati dengan diri dia. Walaupun hakikat itu terbalut atau terbungkus apapun juga, dia mampu mengesan. Mampu mengesan melalui rasa dia, demikian juga mampu mengesan melalui aroma atau bau atau aroma dalam bahasa Indonesia, semerbak yang disebarkan oleh hakikat itu daripada jauh-jauh, ya. Seolah-olah ada kontak, ada ada satu energi dalam hati dia yang bagi tahu itu adalah dirimu. Luar biasa. Samalah, ya, suami istri itu walaupun daripada jauh tak nampak pun muka dia, mesti suami saya, mesti istri saya. Sebab apa? Ada ikatan cinta. Demikian juga kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila mana ikatan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada baginda sallallahu alaihi wasallam begitu kuat, maka kita tidak akan pernah terhijab daripada hakikat-hakikat itu ketuhanan, ya. Bagaimanapun atau dengan apapun hakikat itu dicoba untuk dibungkus dan disembunyikan, dia mesti akan nampak. Allah. Fa bi mujarradi nazarika li zahirihi ta'rifu batinahu. Ya. Setakat dengan kamu memandang kepada zahir dia, kamu dah tahu dah apa yang terselubung dalam jiwa dia. Yang seperti yang saya contohkan tadi, seseorang lelaki yang menyamar menjadi seorang perempuan, kamu nampak zahir dia, boleh tahu mesti itu adalah lelaki. Ya, dia menyamar je. Likaunika ta'rifu dzalika min nafsi, disebabkan karena kamu mengetahui hakikat itu daripada diri kamu. Kamu mengetahui yang dia itu lelaki walaupun dia guna jilbab, guna hijab, ya, guna niqab sekali. Sebab apa? Karakter kelaki-lakian dia itu ada juga pada diri kamu. Macam itu. Fa innar rijala kullahum ala hay'atin wahidatin fi suratil qadimah. Karena sungguhnya para lelaki ini beliau contohkan pada susur tubuh lelaki lah. Karena sungguhnya para lelaki itu pada hakikatnya rupa dia sama, maknanya karakter dia sama pada asal penciptaan. Karakter yang melekat pada diri dia itu sama. Lelaki mesti cenderung kepada perempuan, perempuan mesti cenderung kepada lelaki. Kalau ada lelaki yang cenderung kepada lelaki, oh masalah tuh, ada kelainan jiwa lah itu, ya, ada penyakit dalam diri dia, ya kan? Demikian juga kebalikannya. Ghairat tiba'i fa innaha mukhtalifatun. Yang berbeza adalah tiba'. Tiba' ini adalah sifat, bukan sifat asal, ya. Ianya adalah sifat yang dibentuk oleh persekitaran. Dari kata tiba'. Tiba' itu cetakan. Kalau dalam bahasa Indonesia, dalam bahasa Melayu, percetakan. Toba'ah kalau dalam bahasa Arab, ya kan. Jadi yang berbeza, karakter yang berbeza bagi bagi para lelaki ini adalah dia sifat apa? Bukan sifat bawaan, bukan sifat semula jadi, tapi sifat yang terpengaruh oleh persekitaran dia, terpengaruh oleh suasana tempat dia dibesarkan, terpengaruh oleh sifat dan karakter daripada ibu dan ayah dia, terpengaruh oleh sifat dan karakter daripada kawan-kawan sahabat dia, macam itu. Itu yang dimaksud dengan attiba'. Walau ikhtilafuha lakana al-jam'u fihi zahiran min haitsu kaunuhu syai'an wahidan fi sun'atil azaliyah. Kalau sekiranya tak ada perbezaan karakter yang disebabkan yang terbentuk oleh persekitaran, maka pada hakikatnya seluruh karakter laki itu sama aja, mengikut asal penciptaan di azali dulu. Beliau nak menggambarkan tentang alam hakikatnya, bahwa seluruh hakikat itu sama aja. Tetapi mengapa dalam menyampaikan hakikat antara seorang wali dengan wali yang lain itu cara menyampaikannya berbeza? Cara penyampaian itu berbeza disebabkan karena terpengaruh oleh persekitaran di mana dia ditarbiyah pada masa itu.
terpengaruh oleh istilah-istilah yang dia selalu guna, terpengaruh oleh kerohanian guru dia, terpengaruh oleh lingkungan persekitaran dia, walaupun hakikat yang dia sampaikan itu satu aja. Allahu Akbar. Falawla taba' al-bashariyul al-mughayyiru li anwaril basirati lama musilatil hikmatu ala ahadin, ya. Idil asya'u kulluha san'atuh. Kalau sekiranya tidak ada sifat yang terbentuk daripada persekitaran, ya, yang bersifat manusia, sifat manusia yang menyebabkan berubahnya cahaya-cahaya kerohanian dalam jiwa seseorang itu, pada setiap seorang, ya, lama musilal hikmatu ala ahadin idzal asya'u kulluha, maka tidaklah hikmah itu akan dimisalkan ke atas diri seseorang, karena sungguhnya segala sesuatu itu adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Terpaksa juga syariat itu memberikan permisalan, ya, contoh, ya. Tujuannya adalah untuk memahamkan tentang perbezaan yang berlaku disebabkan karena persekitaran yang ada pada diri seseorang yang, ya, berlaku perubahan dalam diri dia. Tapi kalau sekiranya kita tetap berada di alam azali, maka syariat kita tidak perlu pada syariat untuk menjelaskan tentang perbezaan-perbezaan karakter yang disebabkan karena persekitaran kita yang berbeda dengan persekitaran orang lain. Tetapi ketika mana kita dibawa oleh Allah Subhanahu wa taala, diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dibungkus oleh jasad, ya, anasir bumi, maka perlu juga syariat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjelaskan mana yang baik, mana yang buruk, ya, mana yang benar, mana yang batil. Tapi kalau sekiranya kita masih berada di alam azali, di alam muzhar, maka syariat kita tidak perlukan. Jadi tujuan syariat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah litafriq bainal haqqi wal batil, untuk membezakan antara hak dan batil. Ya, kita mengenali yang hak agar kita ikuti karena itulah karakter asal kita, dan kita mengenal yang batil untuk kita hindari dan kita jauhi karena itu bukan milik kita. Wa hikmatuhu wa qudratuhu fa huwa kulluha, ya, hasanah. Ya, segala sesuatu itu adalah ciptaan Allah, hikmah Allah, kudrah Allah, dan semuanya cantik, semuanya baik, semuanya indah. Allah. Walaysa hunaka syai'un qabihun aw, ya, ahlul lil qabih. Dan sebenarnya tak ada sesuatu yang buruk di sisi Allah Subhanahu wa taala, ataupun tak ada istilah ahli keburukan. Semuanya baik pada mulanya. Tetapi ketika mana kita turun di bumi ini, kita terpengaruh oleh unsur-unsur bumi. Ya kan, jasad kita menuntut kita untuk makan. Ya, pada mulanya kita tak perlu kepada makan, ruh kita tak perlu kepada makan. Tapi ketika mana tubuh badan kita ini terbungkus oleh jasmani, terbungkus oleh tubuh kita, ruh kita terbungkus oleh tubuh, maka barulah kita, ya, memandang kepada selain Allah, mencari apa yang menjadi tuntutan keperluan tubuh badan kita. Ya. Dan Allah Subhanahu wa taala kembali menurunkan ilmu tauhid, ilmu tasawuf untuk mengembalikan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan jasad kepada asal dia, yaitu bumi. Wala yaral qabiha illa at-taba'ul basyariyyu li kaunihi murakkaban minasyahawat. Dan tidaklah seseorang itu memandang sesuatu buruk kecuali disebabkan karena anasir-anasir, sifat-sifat kemanusiaan yang ada pada diri dia. Karena sungguhnya sifat-sifat kemanusiaan itu, sifat-sifat bumi itu tersusun daripada keinginan-keinginan. Kalau sekiranya ada orang yang memandang kepada orang lain dan pandangan keburukan, itu bermakna bahwa dia masih lagi terkongkong, masih lagi terikat dan terbelenggu oleh sifat-sifat, ya, basyariah, sifat-sifat manusia, ya, sifat-sifat kemanusiaan. Manusia sifat-sifat bumi, bukan sifat langit. Allah. Wa ila hadzal ma'na al-isyaratu biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, daripada makna inilah baginda sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat, wala tasubbud dahra fa innallaha huwad dahr. Janganlah kamu mencaci maki masa, karena sungguhnya masa itu adalah Allah. Maksudnya kamu jangan mencaci maki masa, sebab yang mencipta masa itu adalah Allah. Kamu mencaci maki makhluk Allah itu bermakna kamu mencaci maki Allah, karena Allah lah yang menciptanya. Contoh misal, ya, istri kita sedang masak, makanan dah terhidang,
lalu kita makanlah masakan dia. Kita cakap apalah masakan yang tak sedap. Walaupun yang kita caci adalah makanan, tetapi yang tergores hati siapa? Orang yang masak. Ya kan? Orang yang masak. Kita makan kat kedai, lalu kita menjerit, woi tukang masak, bukan menjerit kepada tukang masak, kita berkata aja, menjerit, oh tak sedap masakan nih. Siapa yang sakit hati? Orang yang masak. Demikian juga ketika mana kita mencaci makhluk Allah Subhanahu wa taala, Allah marah, sebab itu adalah ciptaan Dia. Dan apa keperluan kita mencaci maki makhluk? Tak ada keperluan kita, tak ada kepentingan kita kat situ, kecuali nafsu. Ya kan? Seburuk apapun orang berbuat jahat kepada diri kita, kita tak dibenarkan untuk mencaci. Kita setakat dibenarkan untuk memperbetulkan, bagi nasihat dan doakan. Tak payah kita mencaci maki. Ya. Sebab bila mana seorang telah mencaci maki makhluk Allah Subhanahu wa taala, itu bermakna dia melawan Allah Subhanahu wa taala untuk berperang. Wa biqalihi fil hadisil qudsi syarif, demikian juga difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsi yang mulia, maridtu falam ta'udni, saya sakit kata Allah, kenapa kamu tak datang melawatku? Ya kan? Bingung kita, Tuhan sakit, takkanlah Allah sakit. Maksudnya, ya, hambaku sakit, kenapa kamu tak datang menjumpai aku dan mencari redoku, ya, di sisi hambaku yang sedang sakit itu? Maknanya kita diperintahkan untuk datang melawat orang yang sakit. Sebab ketika mana kita datang melawat orang sakit, kita Allah Subhanahu wa taala menyediakan ridhonya. Jangan pula kita berpikir, maknanya Tuhan boleh sakit macam kita. Nah, ini kinayah aja, bahasa kinayah. Maridtu falam ta'udni, saya sedang sakit, kenapa kamu tak datang menjenguk saya, melawat saya? Waji'tu dan saya pun lapar, falam tut'imni, mengapa kamu tak bagi makan kepada saya? Wa'uritu falam taksuni, dan saya pun telanjang, maknanya saya tak ada baju, mengapa kamu tak bagi baju kepada saya? Wa'atishtu falam tusqini, saya haus, mengapa kamu tak bagi tak bagi minum kepada saya? Ini bahasa sindiran sebenarnya, sindiran Allah Subhanahu wa taala kepada kita yang terlalu mementingkan diri sendiri. Ada sahabat kita yang sakit, kita tak datang melihat, tak datang menjenguk, tak datang melawat. Ada jiran kita, sahabat kita yang kelaparan, kita buat tak tahu aja. Ini sindiran daripada Allah sebenarnya. Demikian juga, ya, ada orang-orang di sekitaran kita yang miskin, tak boleh nak beli baju yang sesuai, yang layak guna macam itu kan. Kita biar aja. Kita pula, ya, tiap-tiap minggu kita tukar baju baru. Terkadang-kadang baru sekali dua kita guna, kita tak gunalah baju itu, kita letak je ke almari, sampailah aneh-aneh yang menghancurkannya. Itu cara yang tak betul. Itu bukan akhlak seorang muslim. Kita nih kalau ada pakaian yang kita tak guna, kecuali kalau kita masih guna lagi, masih kita pakai lagi, bagilah kepada orang. Makanan juga macam tu, jangan kita letak ke peti ais dia sampai betul-betul dah hancur dah, baru kita mencari siapa yang saya nak bagi nih, naudzubillah. Ya kan? Dan sebelum beli sesuatu itu kita kena fikir dulu, adakah benda ini kita boleh guna atau tidak? Kita boleh makan, kita boleh habiskan atau tidak? Kalau kita tak boleh habiskan, beli sikit je, mengikut kadar keperluan kita. Jangan mengikut kadar selera dan keinginan kita. Demikian juga kita makan kat kedai, kita beli makanan itu mengikut selera kita, mengikut kemampuan kita nak habiskan. Jangan pula ikut hawa nafsu. Datang kedai makan, beli banyak satu meja macam tu. Kita 3-4 orang je, mungkin setakat 1-2 pinggan habis. Selain daripada itu buang. Na'udzubillah. Itu kufur nikmat. Na'udzubillah. Dosa besar itu kufur nikmat. Kena hati-hatilah. Allah. Fata'ammal dzalika ya akhi, coba kamu renungkan, fikirkan dengan baik wahai saudaraku. Ta'rif haqiqata kulli syai'in min babil isyarah, maka kamu akan mengetahui segala sesuatu, hakikat segala sesuatu melalui isyarat. Allah. Fadlan 'anil kashfi, apatah lagi melalui kasyaf. In kunta min ahlihi, kalau sekiranya kamu tergolong sebagai ahli kasyaf. Wallahu ya'khudhu biyadi kulli man asur, semoga Allah Subhanahu wa taala menolong dan memberi petunjuk kepada setiap orang yang melakukan kekeliruan. Allahumma amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. Sekian Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.